Msye Alvin Laurence, bonzour. Bonzour. Konman ou sava la bomaten? Tre byen, mersi. Kontan pour rezwenn ou isi lo platform Bonzour Sesel. Touzour en plezir. Nou osi nou kontan nou ganny nou envite dan bomaten. Alor, nou pe koz lo sa size lapovrete isi dan Sesel, sitiasyon aktyel, mannyer i ete. Lapovrete i en realite isi dan Sesel. Pour bokou dimoun, i ankor annan bokou kestyon lo lapovrete. Par egzanp, eski nou vreman annan lapovrete Sesel? Wi, i en realite. Lafason ki dimoun in ariv dan lapovrete, sa i en lot deba. I en gro deba e nou pou kapab vwar ki i annan plizyer fason ki dimoun in ariv dan lapovrete, i zot responsabilite personnel. Me i osi annan bann fakter kot in inevitab e serten dimoun, par diferan sirkonstans, zot in tonm dan lapovrete. E sa souvan, i annan en group dimoun ki nou, nou apel zot bann dimoun pli vilnerab, kot zot napa antyerman sa kontrol lo zot lavi. Me i annan bokou, zot, zot deza annan sa kontrol, me dan en fason ou en lot, zot in les zot perdi sa kontrol. E se sa ki domaz. Ou koz vilnerab. Ki diferans i annan ant vilnerab ek lapovrete? Alor, en dimoun ki vilnerab, i pa vedir i dan lapovrete. I vedir son risk pour tonm dan lapovrete i pli o. Sa, par egzanp, se en dimoun ki pa pe kapab perform en travay pour li kapab ganny sifizaman pour soutenir son lekor. E nou annan plizyer dimoun ki koumsa. Swa par zot kondisyon lasante, par zot kondisyon landikap, ou menm zot kondisyon mantal. E parfwa nou annan nou bann dimoun aze osi, ki trouv zot dan en sitiasyon kot zot bann pros, zot bann fanmir pa pe neseserman pran ka avek zot, oubyen zot trouv zot avek en sitiasyon kot i reste zot en lakour, i zot landrwa, i zot propriyete, me zot napa sifizaman savings e income ki zot pe gannyen pour pran ka avek zot landrwa. E sa i fer ki gradyelman zot landrwa i tonm an delapilasyon, e sa i fer ki zot sitiasyon i paret en sitiasyon grav kot zot pe tonm dan lapovrete. Me fodre dir, si mon retourn lo kestyon inisyal, lapovrete ekstrenm, ekstrenm Sesel, i vreman rar. Mon pa dir pa egziste, i vreman rar. Me nou, lafason ki nou pe defini e mezir lapovrete, nou'n met nou bar o. Bokou pli o ki bokou pei dan lemonn. Deza, nou saler minimum pe kategoriz nou par lao sa ki bann standar enternasyonal pe dir nou de 2 dolar par zour. E sa i fer ki, malgre nou'n met nou bar o, nou standar i bokou pli o ki bann lezot pei, nou pa pe kontant nou dan en pti kwen pour dir, a, non, nou sitiasyon pa grav. Nou sitiasyon i grav. En dimoun dan lapovrete i deza en problenm pour lasosyete. I en danze ozordi e i kapab vin en risk pour lezot osi demen. Alor, napa ka ki nou pou dir i tro pti gin pour nou deal avek. I deza bokou, e sak ka i diferan, e sak ka i bezwen ganny adrese. Sak ka i diferan, me ki kalite form lapovrete ki pli komen isi Sesel? Alor, isi Sesel ki ti pe ganny lead par Msye Dick Esparon, e ozordi lokazyon pour mwan dir li mersi, in fer li en travay solid, in met en fondasyon solid, e nou ti fer saler minimum monte, ti fer sekirite sosyal pour bann vyeyar monte, OK? Ti fer ki bann dimoun osi, nou ti konmans rod bann fason pour ankouraz zot travay pli dir e ganny peye pli byen. E ozordi, tousala nou pe war, bann ki'n la pe travay en kantite letan, zot pe ganny allowance. Savedir en kantite keksoz pe pase dan lasosyete ki baze lo sa bann letid ki'n ganny fer. Mon met lanfaz lo la akoz bann letid i donn nou bann endikater syantifik, byen menm pour nou konnen eski in ase, eski i pa'n ase, sa i bezwen ganny analize e mezire osi. Eski dimoun in pran ase responsabilite anver sa? Sa osi i reste en kestyon fondamantal. Me nou ti konpran ki larzan tousel pa ti pe tir dimoun dan lapovrete. Akoz i annan dimoun ki ti pe ganny plis larzan ki son kanmarad, Me pourtan, i ti dan plis povrete ki son kanmarad. Alor, nou bezwen analiz sa sitiasyon. Konpran pli byen kwa ki pe fer ki malgre i annan serten dimoun, li i annan larzan, i dan lapovrete. Sa i permet nou vwar ki bann lezot dimansyon ki pe koz lapovrete. E nou'n analiz transpor ki dimoun i servi, akse ki i annan pour li ariv se li, lafason i pe depans son larzan, lafason i servi sa resours ki i gannyen, ki kalite ledikasyon in swiv, konbyen ki pe konplet lekol, konbyen ki pe acquire bann skill neseser, konbyen ki pe travay, konbyen ki pe travay zis lanmwatye zournen, konbyen ki lo lasistans. Tou sa bann dimansyon i ganny analize e aprofondi. E sa i permet nou vwar dan sa bann dimansyon lekel bann diferan fakter ki nou bezwen adrese. A vre dir, tou i bezwen ganny adrese. Me nou bezwen priyoritiz sa, konnen lekel ki nou pou fer avan, lekel ki pli irzan, e lekel ki pou anmenn plis benefis pour nou. Larealite i reste. Dimoun i bezwen travay pour li kapab vin prodiktiv e ganny sifizaman pour li viv lo la. Dimoun i bezwen travay, i bezwen aret depan lo lezot, aret depan lo gouvernman. Serten dimoun pe travay zis lanmwatye zournen. Zot pa kapab ekspekte, ler zot in travay lanmwatye zournen, selman zot le zwir menm lavi ki en dimoun ki pe travay en zournen antye. Sa lot lanmwatye zournen osi ki zot pa pe travay, zot bezwen fer li vin prodiktiv. Apre, i annan sa bann ki pa travay ditou. Apre, i annan sa bann ki pa travay ditou. Me anmenmtan, i annan en group zot ki zot travay i ilegal, i mal, sa ki zot pe fer. E sa osi i bezwen ganny adrese. E laba, en pti gin non. Par egzanp, nou konnen i annan dimoun i dan bann trafik, trafik drog, e sa i pa en travay ki sosyete i bezwen aksepte. Akoz ler li i krwar i pe travay, i pe anmas sa larzan, i pe akimile, i pe fer ditor en sosyete antye. I pe detri sa ki nou pe viv ozordi e i pe afekte lavenir sa pei. Ozordi, nou annan en gran group dimoun dan pei, akoz zot in lo sibstans, zot pa prodiktiv e zot pa prodiktiv parey zot devret ete. Sa i pa en rezilta ozordi sa. Sa i en lefe lepase. Akoz i annan serten dimoun ladan, zot in war ki ler zot fer en trafik drog, par egzanp, zot pe anrisi zot lekor, me zot in fer sa sosyete vin pli pov. Pli pov ki i ete. E byensir, nou bezwen annan plizyer striktir, plizyer lenstitisyon dan pei pour adres sa bann size. Me travay i reste eleman kle pour tir dimoun. Ler nou pe fer bann travay, nou pe akeyir bann dimoun, nou pe vwar zot, nou pe vizit zot, i enportan pour nou demann zot ki travay zot pe fer. Dimoun pa kapab kontinyen pa travay e ekspekte lasistans ek gouvernman. E se sa rezon akoz ASP, servis lasistans sosyal, i pe ensiste e nou pe redwir tranzaksyon ki dimoun i kapab gannyen ek larzan. Par egzanp, ler ou ganny lasistans ozordi, ou pou ganny en kart ki pou permet ou aste ou manze kot STC. Pa ganny sa larzan dan ou lanmen. Akoz sa larzan nou'n analize, nou'n trouve pa ganny servi byen. Nou menm annan bann ka kot nou pa kapab asire ki sa larzan pe ganny servi antyerman byen, kot paran li ki responsab e i afekte zanfan dan lekol. Se sa rezon akoz lekol i annan li dedicated fund. Napa en rezon ozordi pour en zelev pa al lekol akoz i napa soulye, i napa sak, i napa liniform, i napa manze. Lekol pou pran ka ek sa, lekol pou deal ek sa, i pa akseptab. Dan nou sosyete, sa pa en rezon pour en zanfan pa al lekol. Me selman, Msye Lawrence, i annan zanfan still ki pa al lekol. Nou bezwen konn sa bann ka pli vit posib. I annan plizyer, ou konnen, i annan en bout la, kot zanfan i pa pe al lekol, me sa bann rezon ki la i pa akseptab. I annan bann lot rezon. E se la kot i pa posib pour plas tou dan lanmen gouvernman oubyen dan en lenstitisyon oubyen dan son lekol pour ki sa lobzektif pour li aprann pour demen i ganny akonpli. Se la kot i annan en bout ki i responsabilite fanmir pour ki i fer sir son zanfan, wi, i pe al lekol. I enposib. I enposib pour gouvernman oubyen en lenstitisyon akonpli tou. I en rol ki nou tou nou bezwen zwe. E i enportan pour zanfan al lekol, akoz se sa preparasyon pour son lavenir. Se sa ki pe prepar li pour kalite lavi ki i pou viv demen. Se sa ki pe prepar li pour li demen pa tonm dan lapovrete. E sa preparasyon, i pa kapab ganny fer zis atraver lekol. Lekol, i sipoze pe ansenny li, donn li ledikasyon, me valer ki i bezwen pour viv avek, lonnekte, sa i bezwen ganny depi dan lakour. I bezwen sa osi akote son letid, pour ki demen, ler i pe al travay, i napa li zis en lespri byen ranpli, me i osi annan li en latitid akseptab pour ki i kapab travay ek lezot e vin prodiktif. Se sa rezon akoz mon dir i en sitiasyon ase konpleks e nou pa kapab get li endividyelman, sak sa bann fakter. E dimoun letan i travay osi, prezan, letan en zenn pe lekol, letan en lot pe travay, en adilt, i annan serten responsabilite i bezwen pran. Par egzanp, ki kalite manze i pou konsonmen, ki kalite legzersis i pou fer, ki mannyer i pou mentenir son lasante, ki kantite sonmey i gannyen, akoz se sa ki pou gard li an bonn sante. Sa dan en lot sans, se pour montre ki ledikasyon, lasante, prodiktivite, tousala i link ek kanmarad. Napa enn ki detase. E se sa rezon akoz i pa posib pour nou abord size lapovrete zis kot larzan i konsernen. Nou'n trouve nou, ler nou'n ed dimoun ek larzan, nou annan nou en sosyete ki ase pti, kot nou pa prodwi bokou keksoz, bokou keksoz i ganny enporte, i fer ki dimoun i annan larzan dan son lanmen, e sa i drive lenflasyon osi dan lekonomi. Savedir, si nou kontinyen donn larzan, byensir plis keksoz pou vin ser. Akoz demann piblik, i krwar i annan sa kapasite pour aste, me son kapasite pour aste, i pa vedir i kapab ganny soutenir dan lonterm. Sa kapasite pour aste, i osi relye ek kantite ki pe ganny prodwi. Si i annan 20 nou ki anvi, me lo market, i annan zis 10 ki available, sa pri pou monte pour ki sa 10 ki pli kapab ki peye. Sa se biznes. Sa se sosyete kapitalis ki nou, nou'n swazir pour viv ladan. Alor nou bezwen annan bann lenstans, bann sipor, bann sistenm an plas ki pa permet ki larzan anmenmtan i ogmante, anmenmtan nou ganny plis, i annan li en tel lenpak lo nou lekonomi ki demen nou menm nou pa pou kapab fer fas avek. Depans sosyal, eski i en fakter determinan, ou krwar, pour lapovrete? Ler nou dir depans sosyal, ou pe dir sa ki gouvernman? Dan gouvernman, dan lakour osi. Alor, depans sosyal, si mon konpran ou byen, i sa bann bezwen ki permet nou viv sa lavi sosyal toulezour. Wi, i reste depans sosyal, nou bezwen triy li byen pour vwar kwa ki nou bezwen e kwa ki nou anvi. Nou bezwen manze, me nou pa kapab anvi manz manze pli bon e pli ser toulezour. Nou bezwen pran swen ek nou lasante, me nou pa kapab swazir pour nou aste nou 1 milyon kantite latizann, parski latizann i geri problenm li, me nou kapab prevent sa bann maladi vini par lafason ki nou viv, sa ki nou konsonmen, legzersis ki nou fer. Alor wi, nou bann bezwen sosyal i reste en priyorite. Me nou bezwen konn prepar nou, nou bezwen konn swazir. E nou'n realize, annan bokou fanmir ki'n dir nou, dan bann resers ki nou'n fer, ki nou bann fanmir i mank bagaz. I mank bagaz pour konnen ki mannyer zot pou priyoritiz zot depans, ki mannyer zot pou manage zot budget, ki mannyer zot pou allocate larzan ek zot zanfan. I annan zanfan pe ganny plis larzan ki son paran pour al lekol, ki sa paran i gannyen pour al travay. E letan nou pe fer sa, nou pa pe ed nou zanfan. Akoz i pe grandi avek en sistenm, dan en fason kot i krwar tou sa ki i bezwen, tou sa ki i anvi, i kapab gannyen, e i ganny li atraver larzan, san ki li menm li i pe aprann pour manage sa. Si ozordi, sa larzan ki ou donn en zanfan pour al lekol, i pe ganny difikilte pour manage en zour, oubyen pandan en semenn, i deza pe donn nou en lendikasyon ki demen, ler sa zanfan pou vin adilt e i pou travay, i pou annan difikilte pour li manage son saler. E paran i bezwen, ler i pe ed son zanfan, pe elve son zanfan, konmans mazin tousala a lonterm. Mazin tousala a lonterm kot en zanfan, wi, i bezwen aprann manage son budget. I byen nou donn li en goute pour al avek dan son sak. Me si i pe al ek en goute dan son sak, i pa kapab ganny li otan larzan ki ler i al san en goute dan son sak. Akoz i pou war avek li, e petet pour le moman, i pa ankor kapab apresye tou sa zefor ki sa paran pe fer pour ganny sa larzan, e la kot sa prosesis budget management i konmanse. Eski sa, nou pou met en mis dan laklas pour eksplike? Wi, i kapab debout devan laklas, i kapab eksplike, me se dan lapratik ki sa pou vin antre dan sistenm sa zanfan, i pou viv avek e i pou konnen. I vin dan nou prosesis sosyalizasyon. En kantite keksoz nou kapab met lo tablo, nou kapab debout devan, eksplike. Me tan ki pa antre dan nou sistenm ki nou pe viv toulezour, pour nou pratik li, demen i pou pli difisil pour nou remet, pour nou met li dan nou lavi toulezour. E sa se en travay lonterm ki nou departman osi i annan pour fer, me i pa kapab fer li tousel, ansanm ek bann lezot kolaborater, pour ki, wi, Sesel, nou bann dimoun i pli konn manage zot budget. Nou'n war sa i en gro febles, i annan en kantite fanmir ki vin dir nou. Me si ozordi nou bann fanmir i annan sa difikilte pour manage zot budget, se pa akoz en problenm ozordi, se akoz yer i napa en bon preparasyon pour sa. En teks ki tonbe, Msye Alvin, i dir, bonzour Carole, bonzour Msye Alvin. Mon dakor ek Msye Laurence ki sak endividi i merit konn son drwa, son responsabilite e son priyorite pour annan en vizyon dan lavi. En dimoun ki'n anvoy sa teks la bomaten. E en lot i dir, bonzour Msye Alvin, bonzour Carole, eski i annan en rezyon ou distrik ki'n pli ganny afekte ek lapovrete? Si wi, lekel e kwa ki fer sa bann landrwa vin pli vilnerab? Alor, si nou pou reponn sa kestyon, nou bezwen gete ki dimansyon lapovrete. OK, nou bezwen gete ki dimansyon lapovrete. Sak rezyon i annan zot bann diferan spesifisite. Sak distrik i annan distrik osi kot depi nou'n fer sa analiz, nou'n fer bann lentervansyon direk kot in sanz sitiasyon. Alor, si mon pou reponn sa kestyon, mon pa pou kapab donn en larepons syantifik akoz nou bezwen fer lot letid pour analiz sa. E by Desanm, nou pou annan rezilta letid ki pe ganny fer. Letid ki nou fek terminen, ki nou'n fer, in montre nou ki bann diferan fakter. E enn bann fakter ki pli alarman e komen dan preski tou rezyon, byensir i annan rezyon ki pli o, se lozman ek akomodasyon. E sa i pa vedir dimoun napa lakaz, en. I annan en kantite dimoun ki annan lakaz. Me zot in les zot lakaz ariv dan en leta ki prezan i nepli akseptab pour viv ladan. E nou bezwen, e resaman in annan bann lentrodiksyon ankor bann nouvo scheme, bann soft loan pour ed bann dimoun kapab repar e aranz zot lakaz. Nou bezwen, e tou dimoun konpran ki ler ou pe grandi, ou annan en vizyon, parey sa entervenan in dir nou la. En lakaz tou i bezwen parmi, akoz i en bezwen pour viv. Me ler ou dir, mon demen mon anvi en lakaz, annou pa met gouvernman ladan. Annou dir ki mon demen mon anvi en travay pour mon kapab annan mon lakaz. E nou bezwen fer ki dan pei tou dimoun ki kapab fer son lakaz, i bezwen fer son lakaz. Gouvernman i devret la pour asiste e bann ki vreman pa kapab. Me nou pe konstate i annan en kantite dimoun ki kapab. Me selman pour en rezon ou en lot, zot in war en febles dan sistenm, zot in war en landrwa pase, zot osi zot pe rely lo gouvernman. Tro bokou dimoun pe rely lo gouvernman. Kan petet enn son prop manm fanmir menm ti kapab ed li. Akoz enn nou manm fanmir ki kontrakter pa ed nou pour fer nou lakaz san ki i bezwen fer en sitan kantite profi? I pa enposib pour fer en lakaz avek 500 000 roupi. Nou pa bezwen fer en sato pour nou viv byen. Akoz nou pou fer nou en gro lakaz, apre nou pou bezwen peye tou nou lavi, ler nou'n fini peye, ni zwir li, dan tou son konfor, nou pa kapab. Alor, nou annan en kantite desizyon pour nou fer. Konman en pep, konman en nasyon, mon krwar i enportan pour nou konpran ki nou bezwen viv nou en lavi bokou pli senp. I annan en kantite keksoz materyel ki nou atas nou avek, ki nou kapab detas nou avek. Mon pa'n dir dimoun napa drwa viv dan konfor, napa drwa rod zot konfor. Wi, i zot drwa, me nou bezwen fer li dan en fason ki byen. Nou bezwen fer li dan en fason ki, ler nou pe zwir nou konfor, ler nou pe travel, apre i pa poz en problenm pour lezot dimoun. Nou pa kapab fer trwa, kat voyaz aletranze dan en lannen, me selman apre nou vin tap lo laport social welfare pour nou ganny nou lasistans pour nou kapab viv. I pa byen. I pa byen e i annan lezot dimoun ki pli bezwen prezan pa pe gannyen. E lot fwa ler nou'n abord sa size lapovrete, nou'n abord osi sa size lizyenn. Wi, mon pou redir ankor pour benefis bann dimoun petet ki pa ti pe vwar nou lot fwa, i annan en kantite konfizyon ant lizyenn ek lapovrete. I annan dimoun ki senpleman bezwen netway se li. Ler i pou'n fini netway se li, ler se li pou'n prop, i pou war pour dir i pa pov li. En lakaz ki vye, en lakaz ki bezwen repenn, sa i en maintenance ki bezwen ganny fer. Me i pa vedir ou pov. Si nou tou, nou konmans met en pe lord se nou, nou tir en pe bann dezord, nou zet sa ki fodre zete, nou pou vwar ki nou pe tir en vwal lapovrete ki nou'n poz lo nou lakour ki pa vreman egziste. E sa, nou bezwen rod en fason pour ensiste ki dimoun i kapab netway se li e met se li prop, akoz i pe poz en danze pour son lasante e pour lasante lezot dimoun. At the end of the day, sa salte, i pou al end up dan larivyer, i pou desann, i pou end up dan lanmer. Lanmer i landrwa kot nou ganny nou sours manze, e sa i kapab poz ankor plizyer lezot danze. So, en dimoun ki pe kit kot li sal, pour mwan, i en danze piblik pour son kominote. E nou, nou pou bezwen rod en fason ranforsi sa, refer, redonn nou bann saniter tou zot pouvwar ki zot ti annan lontan, ler zot vin kot dimoun, dimoun i pou bezwen oblize netway se li. E sa, i pou ed nou, i pou ed nou lasante, i pou ed nou byennet familyal dan nou pei. Me en dimoun ki netway se li prop, mon a pran legzanp, en manman tousel, trwa, kat zanfan, e son saler i 8000 roupi, ler in ariv lafen di mwan, in fer tou sa depans, mon pe koz ou depans rental, lakaz, elektrik, you name it, tou depans en manman, en madanm, manman tousel, e lafen di mwan, i napa nanryen. Eski ou pou apel lapovrete sa? Alor, sa ka i diferan e byensir, en ka parey, nou bezwen evalye. Dabor, si nou pou adres sa size dan son totalite, mon asire sa manman tousel ek son trwa zanfan pa ti fer sa trwa zanfan li tousel. Oli sa papa e oli sa responsabilite sa papa anver sa trwa zanfan? Pour X reasons, byensir nou tou nou kapab donn en gran lalis rezon, sa papa pa la, pa kapab kontribye. Se sa rezon akoz dan lasosyete prezan gouvernman in met en striktir an plas pour sa manman e sa zanfan, oubyen menm sa papa e sa zanfan, akoz i annan papa osi ki pe grandi ek zot zanfan, ki pe elve zot zanfan tousel, i kapab al en landrwa kot i ganny lasistans neseser pour adisyonn ek sa ki i pe gannyen. E ankor, konman en lot faz proteksyon, zis an ka sa lasistans pa pe byen ganny servi, nou pa pou kapab permet ki sa zanfan, sa i vin en rezon pour li pa al lekol e pa santi li dan en sitiyasyon konfortab pour li aprann lekol. Se sa rezon akoz dan lekol prezan, i osi annan en lot sistenm ki kapab soutenir e asiste sa zanfan. E an plis ki sa, nou'n trouve la en ta atlet in al dan spor, apard lekol, i bezwen annan li bann landrwa kot i kapab ale osi pour devlop son bann skill, son bann talan, kot Konsey Nasyonal Lazenes, kot National Sports Council, kot CINEA, kot la, alor, kot National Arts Council, kot i annan diferan opsyon ki kapab ale osi, san ki i bezwen pwiz dan son resours pour li devlop son talan. E laba sa pou ganny fer atraver diferan lasosyasyon, diferan partener ki travay ek sa bann lenstitisyon pour ki sa zenn, wi, i kapab devlope e evolye. Alor, en sitiasyon parey, parey mon'n dir pli boner, i pa zis larzan ki pou rezoud sa problenm. I devret annan sa bann lezot semen pase pour ki en zenn i kapab grandi, evolye. E larealite i montre nou ki i annan en kantite success stories. Nou get nou kantite zenn ki pe graduate. Nou bann zenn i annan pe sorti, ki pe ganny President's Cup, lot, be i sorti dan diferan milye. Sa i en refle pour nou sosyete ki i pa zis en kalite fanmir ou en group dimoun dan nou sosyete ki kapab succeed, ki kapab achieve good. En kantite from various background, me ladan i annan en eleman kle ki nou pa kapab tire. Sa sipor familyal, sa lankadreman familyal ki sa zenn pe gannyen. Sa nou pa kapab tire. Akoz nou trouve i evidan ki par deryer lakonplisman bokou bann zenn, i annan sa sipor fanmir. Alor, souvan dimoun pe demande ki nou kapab fer pour ede pour nou zenn. Sa ki nou kapab fer, i konmans dan lakour. I konmans dan lakour e i konmans par legzanp ki nou donn nou zanfan. Lafason ki nou koz ek li, lafason ki nou adres en sitiasyon, i konmans la. E si nou, nou krwar lapovrete i en pti zafer laba dan lwen ki pa pe tous nou fanmir, annou fer atansyon. Lafason nou pe elve nou zanfan, lafason nou pe prepar nou zanfan pour demen, i kapab enn bann fakter ki si nou pa pe fer li byen, ki demen i kapab fer ki nou zanfan i tonm dan lapovrete. E annou pa zis tay dan en kwen dir napa lapovrete Sesel. Wi, ler nou pas dan gran rout, nou get partou, i byen zoli, byen prop. Me i annan en kantite pti semen osi pour nou antre ladan, pour nou vwar vre sirkonstans lavi. I annan en kantite dimoun i zwenn mwan, i dir mwan, en kantite sa bann ka, bann dimoun in swazir pour zot pov zot menm. Wi, nou annan bann self-inflicted cases, kot i annan dimoun, i par zot desizyon, par zot fason viv. E nou pa pou kapab abandonn zot dan lasosyete. Nou pou ale, nou bezwen dir zot gete, lafason ou pe fer i mal. Ou menm ou ki pe anmenn ou lekor plis dan lapovrete, nou pou ed ou sorti, me ou osi ou bezwen ed ou lekor. Me i annan serten ka osi, i sirkonstans lavi, kot i annan serten dimoun, zot sitiasyon i fer, en pe parey sa ka osi ki ou'n dir, ki en dimoun i bezwen en led, en led an plis. Led, en vre led, i pa sipoze pour leternite. En vre led, si nou pe vreman ed ou, se pour ki evantyelman ou sorti. Sa manman ek trwa zanfan ek 8000 roupi, sa trwa zanfan pa pou reste menm laz, zot pou grandi, en zour zot pou vin prodiktiv, e mon espere ki parmi sa bann zanfan osi, zot a realiz sakrifis ki zot manman in fer, zot a realize si zot manman pa ti kapab repar lakaz, pa ti kapab agrandi lakaz, zot prezan ler zot pe travay, zot kapab fer li, e ki zot osi, bann fot ki'n arive, zot pa repete. Bann led i pa sipoze pour leternite. Bann led i sipoze pour en letan spesifik pour ki vreman i permet dimoun stabiliz zot lavi e viv zot lavi pli byen. Me i annan dimoun ki krwar pour dir led i leternite. Me nou bezwen dir zot fran. Nou bezwen dir zot fran, e fodre pa krwar zot vin fer politik avek, se pa mwan mon ed ou, mwan mon dan tel kote, mwan mon pou vot pour ou. Non. Parski ler nou fer sa, nou ed serten dimoun la, i afekte bokou plis lezot ankor. Dimoun pou bezwen konpran ki wi, i ou drwa pour ou siport en parti politik, i ou drwa pour ou vote, me i pa posib pour nou ed ou pour leternite. Nou annan dimoun avek dezabilite ki'n ganny asiste pour en pe letan, e ozordi zot pe travay, zot pe depan lo zot lekor. I menm annan bann ka alor kot bann dimoun ki sipoze vilnerab, ozordi zot pe depan lo zot prop lekor. Byensir, nou annan detrwa ka. Nou annan detrwa ka kot sitiasyon lasante pa permet sa dimoun pour vin prodiktiv. E nou sosyete i konsyan sa. Imen ler i trouve, i vwar, i konpran sa. E nou tou nou konnen ki pour permet sa bann dimoun viv, kontribisyon ki nou pe fer atraver taks, e i responsabilite gouvernman pour asire ki sa i byen reganny distribye pour ki nou tou nou kapab viv byen. Alor, wi, gouvernman i annan en gro par responsabilite ladan, me fodre pa personn i kasyet deryer ledo gouvernman oubyen okenn lezot lenstitisyon ou menm son parti politik pour li fer krwar li i napa en responsabilite ladan. Ou endividi ki premye responsab pour kalite lavi ki ou bezwen viv. En pti teks ki tonbe, Msye Laurence, i dir, is there a link, in vin an Angle, mon presize dimoun, is there a link between poverty and the number of expats in the country? There is no direct correlation because we need to do a proper analysis. The expat in the country, we need them to ensure that we are continuously producing and managing our economy and society to the level of requirement of services. So, but it must be properly managed. Even the expat coming in the country to work should not be coming forever. We should be preparing our youths. We should be preparing our future generation to replace them. At one point, we said everything is being mechanized, there will be robots to do this and that, we will need less labor. But this has not happened. We continuously need more labor because the number of services that we are requesting, the number of services that we need has also increased. So the truth is that foreign labor coming in can be good if it is properly managed. And we should not see this as our long-term and forever solution. The solution should be with the people in Seychelles to ensure that we embrace and take full responsibility of our society. Ki stratezi ki zot pe rekomande pour kapab ranvers bann tandans lapovrete? Alor, sa kestyon i tre enportan akoz i manda prensipal ki nou departman i annan. Nou departman i bezwen fer sa bann analiz, sa bann letid pour nou rekomann avek gouvernman kwa ki bezwen ganny fer pour adres sitiasyon lapovrete. E byensir, i annan plizyer lenstitisyon. Par egzanp, i pa kot nou departman ki rezoud problenm lakaz. I annan en minister isi Sesel ki fer sa. I parey pour lasante, pour ledikasyon, nou, nou travay an kolaborasyon avek zot. Alor, ki stratezi nou pe met an plas, akoz i deza annan tou sa bann lenstitisyon, e en stratezi ki'n fini konmans ganny met an plas, se travay pli byen ansanm pour ki nou anmenn en pli bon rezilta. Akoz souvan, dan lepase, i annan bann ka kot sakenn ti pe al dan diferan direksyon, par kont, pe sey rezoud menm problenm. E pourtan nou pe servi menm resours, menm resours imen ki neseser. E sa i enn bann gro challenge ki nou pe fer fas avek. E i sa, si nou kapab akonpli li pli byen, i pou fer en gran diferans. Alor sa i enn parmi bann stratezi. Byensir, pa baze lo sa ki nou anvi, ou sa ki nou tande, ou sa ki nou krwar, baze lo letid ki nou fer. E nou letid in montre nou, lanplwa i enportan. Ozordi, Minister Lanplwa, demars ki zot pe fer, travay ki zot pe fer, i fer en gran diferans. Progranm URS ki nou'n anmennen dan pei, in fer en gran diferans. Kantite zenn ki'n antre dan lanplwa. E sa i montre ou ki baze lo bann letid rezilta, wi, i annan serten travay ki'n ganny fer. Me eski i ase? Non. Nou bezwen fer plis. Nou bezwen fer plis. E parmi sa bann plis ki nou annan pour fer, se fer bann fanmir konpran ki zot bezwen pran zot responsabilite. Ki zot pa kapab get zot lavi zis otour zot, zot bezwen get li lwen, get lafason zot prepar zot zanfan pour demen. E sirtou asire, si i annan bann fot ki'n ganny fer, sa i reste en pli gro challenge, bann fot lepase ki nou'n fer pour nou pa refer ankor, akoz sa i met nou retar. Msye Alvin Laurence, mon pou termin ek sa de pti teks ki pe tonbe la. I dir, bonzour, mon en manman tousel ek de zanfan ek en lapey 7100 roupi dan week, 7700 roupi. Dan weekend, mon al fer extra work, me zour mon ti bite spesyalman, mon pa'n zanmen ed, mon pou repran sa. Mon ganny lapey 7100 roupi dan weekend, mon al fer extra work, me zour mon ti bite, mon pa'n zanmen ed, mon ti bezwen, mon pa'n zanmen ganny ed, mon ti bezwen ekri Prezidan pour finalman ganny led, tro bokou labi dan sa sistenm. Eski ou pou dakor ek sa? Alor, sa i en ka partikilye e i pa vedir ki dan fason travay, i napa bann ka ki sape i domaz, me parey mon fek dir, si sa i en fot ki'n ganny fer, fodre pa i ganny repete ankor. E sa ki byen la, se ki omwen i annan en semen pase. En, omwen i annan en semen pase. I domaz ki'n bezwen ekrir Prezidan. Akoz i vedir i annan en febles dan striktir ki an plas. Me i pa ti devret ekrir. I pa ti devret, i ti devret kapab al kot striktir neseser pour adres sa sitiasyon. En, de fason akseptab, in a timely manner, parey nou dir. Sa ki enportan la. Sa ki enportan, nou bezwen anticipate bann problenm ki nou kapab fer fas avek. Par egzanp, en dimoun ki war son saler i sitan ba, e li i annan zanfan, e i pe fer part-time, i bezwen ganny gide byen. Bezwen ganny gide byen lo ki kalite part-time i pou fer, pour ki anmenmtan sa pa afekte son lasante. Me en eleman kle ki tou dimoun i bezwen konnen, nou tou nou bezwen fer saving. Nou tou nou bezwen fer saving. Nou devret fer li vin en target. Tou le semenn, kantmenm 10 roupi, nou bezwen fer saving. Konman en prekosyon pour lavenir. Son sitiasyon petet i ekstrememan difisil pour li fer saving. Zis li ki konnen. Me la i enportan ki i ganny plis led. Pa led finansyel selman, lafason ki i depans son larzan, lafason ki i allocate resours ek son zanfan. E par egzanp, dan son ka, eski la, mon poz sa kestyon, lekol osi pa i ti kapab petet pe asiste li anba... Selman in fer resorti, li dir, zour mon ti bite, personn pa'n ed mwan, mon ti bezwen al ekri. Ozordi mon anvi ed li, mon. Mon anvi ed li pour li pa bite ankor. E la sa dimoun i welcome, i kapab vin kot nou, akoz byento nou pe met an plas osi en progranm mentorship pour mentor bann fanmir, bann dimoun, e pour adres bann sitiasyon on a one-to-one basis. Akoz sak ka i diferan. E dan sa ka, i byen, mon kontan in text, parey mon dir, i en febles dan sistenm, si sa in arive, byensir i mank nou en kantite lenformasyon, me i pa tar pour li vin kot nou, pour asire ki demen i pa bite ankor. I annan bann mezir nou kapab pran pour anpes li bite. OK, so dernyen pti text dir, bonzour, mon totalman dakor ek Msye Laurence, pe dir bokou dimoun pe fye lo gouvernman pour tou keksoz. Sa pei pou kapab souvenir sa sistenm welfare. Soutenir. Soutenir, mon krwar i vini. Soutenir sa sistenm welfare ki nou annan bokou dimoun ki bezwen pran zot responsabilite. Sa sistenm welfare la, eski ou krwar i pe soutir en pe nou dimoun? Alor, dan lepase, nou'n war bann sirkonstans. Deza, akoz sistenm welfare li menm, i napa kantite mendev pour kapab analiz tou ka. E bann letid ki nou'n fer, bann analiz ki nou'n fer, in permet nou war serten labi. Sa ki byen, ler nou'n war sa labi, nou pa'n reste lanmenm lo sa labi. Msye Simeon ek son lekip, tou bann dimoun ki'n la avan, in en travay kontinyel, kot nou'n war i annan dimoun pe abize lo sa larzan ki ti pe gannyen. Olye aste keksoz pour konsonmen, larzan ti pe mal ganny servi. Alor, nou pe donn kart. Kart i permet ou aste zis manze. Wi, i annan bann sirkonstans, i annan bann febles, me si nou reste lo nou febles, nou pou blanm nou lekor. E se sa rezon akoz ozordi, menm dan alokasyon litilite piblik, se larzan ti pe donn ou pour pey kouran, pour pey delo, i ganny servi zis pour sa. Nou pa permet ki dimoun i al ek sa larzan pour li al servi e fer nenport kwa. I pa posib pour les en dimoun kontinyelman ganny lasistans, ganny lasistans kan i kapab travay, i ganny lasistans ek en kondisyon pour li al travay. Wi, i annan labi, me nou pa kapab permet ki sa i kontinyen. E mon apresye mwan ki i annan serten keksoz ki mon'n dir, i annan lezot dimoun osi ki dir mwan, i annan lezot dimoun ki partaz menm pwennvi, akoz at the end of the day, i nou pei. E nou tou, nou bezwen tyanbo li de lanmen, anmenn li delavan. I nou responsabilite. I nou responsabilite ler nou war en dimoun i zet en salte. Nou dir li anmase, pa koumsa ki ou devret fer. Nou dir li byen, me selman nou bezwen dir li. Wi, i annan labi, me nou pa kapab kontinyen permet sa. E mwan, mon krwar travay ki pe ganny fer, i en gran progre, e nou pe konmans kapab adres bann sitiasyon dan en fason lonterm. I posib toudswit nou pa trouv rezilta. Me nou pe trouve serten rezilta. Me dan en fason ki ofiramezir plis dimoun pou konpran, i zot responsabilite e gouvernman i la pou ed zot, pou soutenir zot, me selman i antyerman zot responsabilite pou pran zot lavi de lanmen e pran lavi zot fanmir konman zot priyorite. Vwala, Msye Laurence, mersi pour fer letan la bomaten. Nou'n koz en bon pe letan, nou'n koz en bon pe keksoz osi. Mersi, i en keksoz ki vas, mon apresye, me mon swe se ki avan lannen terminen, nou reganny ou ankor pour nou abord en pti pe, nou vwar sitiasyon la, ant letan nou pou zwenn next time, ki mannyer i ete, si in amelyore, si ankor annan labi. Alor, sa, mersi bokou pour la bomaten, mon swet ou bonn zournen ozordi la. Mersi bokou, touzour en plezir pour vin kot zot. Travay la. En kantite.